baˬ tuˬ tuˬ laiˉ မေ။ လက်တွေ့ရင်နဲ့ စင်မြဲ ထာဝရကွယ်။ သခင်ယေရှုနောက်ကို ကျွန်တော် တည်တူလိုက်မည်။ လက်တွေ့ရင်နဲ့ စင်မြဲ ထာဝရပဲ။ သခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာ မရှိပါ။ အစဉ်အမြဲ ထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါတူတူလိုက်မယ်။ ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နဲ့ ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့ အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းနဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ သခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာ မရှိပါ။ စဉ်အမြဲ ထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါတူတူလိုက်မယ်။ ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နဲ့ ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့ အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းနဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နဲ့ ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့ အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းနဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ Chi teˇ hkui shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ သာယာသောမနက်ခင်း ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ bon chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. သာယာသော မနက်ခင်းလေးမှာ နိုးထခဲ့ပြီ။ ကိုယ်တော်ဖျား ကျေးဇူးများကြောင့်သာ အတောင်တော် ရိပ်အောက် နွေးထွေးလုံခြုံစွာရဲ့ ညသက်တာ စီစဉ်ခွင့်ရပြီလေ။ တစ်နေ့လုံး ခြေလှမ်းတိုင်းမှာ လမ်းပြပေးပါ။ ကိုယ်တော်ထံ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းလမ်း ဒီကမ္ဘာကြီးရဲ့ သောကဝေဒနာလေးမှာ ဖေးကူ လမ်းပြပါ ကိုယ်တော်ဖျား။ ဒီဘဝခရီးလမ်း လျင်မြန်စွာ မြင်နိုင်အန္တရာယ် ကြုံတွေ့ရစဉ်ခါ ကိုယ်တော်လက်များအားဖြင့် ကျွန်တော်အား ပိုက်ထွေးပေးမူပါ။ နေဝင်မိုးချုပ် ညနေသွားသည့်တိုင် ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မိနေသူ ကျွန်တော်နှလုံးသားများအား လန်းဆန်းစေမူပါ။ ကိုယ်တော်ဖျား ကျေးဇူးများကြောင့်သာ အတောင်တော် အရိပ်အောက် နွေးထွေးလုံခြုံစွာရဲ့ ညသက်သာ စီစဉ်ခွင့်ရပြီလေ။ တစ်နေ့လုံး ခြေလှမ်းတိုင်းမှာ လမ်းပြပေးပါ။ ကိုယ်တော်ထံ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းသံ ဒီကမ္ဘာကြီးရဲ့ သောကဝေကမ္ဘာလေးမှာ ဖေးကူ လမ်းပြပါ ကိုယ်တော်ဖျား။ ဒီမှာ ခေတ်လမ်း များစွာ မြင်နိုင်ရဲ့ ကြုံတွေ့ရစေက ကိုယ်တော်လက်များအားဖြင့် ကျွန်တော်အား ပိုက်ထွေးပေးမူပါ။ နေဝင်မိုးချုပ် ညနေသွားသည့်တိုင် ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မိနေသူ ကျွန်တော်နှလုံးသားများအား လန်းဆန်းစေမူပါ။ ဒီဘဝခေတ်လမ်း များစွာ မမြင်နိုင်ရဲ့ ကြုံတွေ့ရစေက ကိုယ်တော်လက်များအားဖြင့် ကျွန်တော်အား ပိုက်ထွေးပေးမူပါ။ နေဝင်မိုးချုပ် ညနေသွားသည့်တိုင် ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မိနေသူ ကျွန်တော်နှလုံးသားများအား လန်းဆန်းစေမူပါ။ ကျွန်တော်နှလုံးသားများအား လန်းဆန်းစေမူပါ။ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le, ကျွန်ုပ်ခေါ်ပါ၏ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ yuˬ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, naˆ hoꞈ jaˇ maˇ mawˬ g'a, tuꞈ hkanˍ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le g'a hpuˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh maˇ toˇ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ hui kuˬ yuˬ leh teˇ geh co k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. ကြုံမမြင်နိုင်တဲ့ ဘဝခရီးစဉ် သောကပြည့်နှံ့နေ ကိုယ်တော်ရှင် လမ်းမပြခဲ့ရင် အမှောင်ကမ္ဘာနဲ့တည့်တည့် ထင်ရာခြေလှမ်းမလမ်းပေါ်မှာ ကျွန်တော်တစ်ယောက်တည်းဘဝမှာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းမှာ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ တစ်ချိန်မှာပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲအခိုက်အတန့်မှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်ဖို့ရာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းမှာ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနဲ့။ မပြခဲ့ရင် အမှောင်ကမ္ဘာနဲ့တည့်တွေ ထင်ရာခြေလှမ်းမလှမ်းဝံ့ပါ ကျွန်ုပ်တယောက်တည်းဘဝမှာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ တစ်ချိန်မှာပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲအခိုက်အတန့်မှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်ဖို့ရာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနှင့်။ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနှင့်။ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nyi taw teˇ taw bon lawˬ uˉ peunˍ k'oˍ pui ve a siˍ zeˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ sheh uˉ peunˍ nyi a shaˉ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'ai leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ leh a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ lo teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬ la tuˬ bon haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ. ve awˬ hk'aw a miˍ toꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ shawˍ nyi k'o, G'uiˬsha yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ daꞈ chehˇ ve naˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇ baˆ hpehˇ daꞈ leh, haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ, gaˇ daꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, tuˬ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇ baˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ te daꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'aw cawˬ ve nyi ma yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ, cawˬ piˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve awˬ yanˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၏ ကွယ်ကာရာဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏ အရိပ်ကို ခိုရလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာ၊ ငါကိုးစားသောသခင် ဖြစ်တော်မူ၏။ 91 ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 1 နဲ့ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 12 leh 13. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh cawˬ ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ muꞈ k'o awˬ tcuhˉ leh awˬ cawˬ paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpfuhˇ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te la puiˉ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 20. Chaw yaˇ lehˬ, nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh, ngaˬ lehˬ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ ehˉ 24. 16 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 1. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ g'a ponˬ tuˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ maˇ miˬ shiˍ ve k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hkui k'a muiˬ liꞈ 101 taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 421, 421. Awˬ lawn lonˉ, Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ ve. Nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hteꞈ g'awˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma Yawˇ Hkeꞈ Behˆ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma Maˍ laˍ seˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ဒီခန္ဓာဟာ မတည်ငြိမ်နိုင်တဲ့အရာပါ။ ရန်ရောင်က ဘယ်ချိန်ရပ်တန့်မှာလဲ။ သီချင်းဆိုရင် ငိုယိုသံတွေက မစဲ ဟဲအော်သံ ကြားလိုက်မိတယ်။ မောပလွန်းလို့ ဒီခရီးလမ်းထဲ အားပေးမှုလေး မျှော်လင့်မိတယ်။ ကြင်နာစွာပင် ကူညီစရာတွေ ကြိုးစားပြီး ပေးလိုက်ပါလား။ ကိုယ်တော်နဲ့ ဆုခင်းလမ်းကြောင်းကို သွားဦးမလား။ ခက်ခဲလာတဲ့ လျှိုဖြတ်ဦးမလား။ ခန္ဓာကြွေသည် ကြီးပေးဆပ်နိုင်အောင် ခွန်အားသစ်တွေနဲ့ ကိုယ်တော်နဲ့ လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက် ဝန်လေးစေလား။ ခဲယဉ်းခြင်းများဆို နောက်ဆုံးမလား။ ပူလောင်နေသူအတွက် ချွေးတိတ်နိုင်ရန် ရဲဝံ့စွာ ဆက်ကပ် taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui peu chehˇ g'aˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gaˬ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te peuˬ taˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ shiˉ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˇ tcuh laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ taˍ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ la ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ loꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ jaˇ leh laꞈ k'a hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw pa G'uiˬsha, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. A poˍ hk'a ve Saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, ti mi teˇ hpaˍ aˬ puˍ k'o teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo awˉ k'aˍ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ ti mi te caˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˉ k'aˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a-o lawˬ k'oˆ ve ceˇ, ti mi te caˇ paˍ chi. Hk'e htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le k'oˆ k'o, aˬ puˍ k'o chi, awˉ k'aˍ chi teˇ hkeh ngaˬ k'aꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, oˇ shu dawˆ hawˇ kuiˬ awˬ lo le, dawˆ caˇ kuiˬ awˬ lo, dawˆ hawˇ paˍ geh, shaˍ dawˆ hawˇ paˍ geh lo ca hawˇ keu-a k'oˆ leh, yawˇ chi oˇ hk'e le k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve aꞈ, awˉ k'aˍ chi g'a k'ai ve ceˇ. G'a k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ dawˇ nyi ve, Awˬ, ngaˬ meh maˇ maw maw k'o g'a suh yoˬ lawˬ k'oˆ leh, hk'e te leh yawˇ chi nyi ma maˇ sha ceˇ. Nyi ma maˇ sha leh, te to te to leh heh puiˉ hk'aw lo gaˬ-e ve ceˇ. Hk'e te leh heh puiˉ hk'aw lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jo nehˆ te leh le te to chehˇ ve aꞈ, a shu g'a mawˬ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taiˇ kuiˉ teˇ hkeh chaw g'a mawˬ ve ceˇ. Pa taiˇ chi yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Awˉ k'aˍ, oˇ awˬ chawˇ awˉ k'aˍ lonˉ a k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ meh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ ma, nawˬ aꞈ nyi k'o jo jaˇ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Eˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ pa taiˇ-oˬ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ chi awˬ hk'a le, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ te piˇ ve k'oˆ kaꞈ, oˇ ngaˬ teˇ co-e, ngaˬ chi teˇ hkui mawˇ htaˇ hk'a geh yawˇ ve awˬ ceˬ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ oˇ awˬ shaˍ dawˆ paˍ geh hawˇ keu-a k'oˆ laˇ ve, ngaˬ nyi ma maˇ sha, maˇ maw maw k'o ngaˬ g'a suh yoˬ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ chi awˬ hk'a le, Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ceˇ. Ha laꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le te k'oˆ leh awˉ k'aˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ chi kaꞈ, Eˬ, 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 nawˬ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ te-a k'oˆ ceˇ. Hk'e k'oˆ sheˍ leh teˇ pawˆ lehˬ, pa taiˇ chi awˬ hk'a le k'ai ve ceˇ. Awˉ k'aˍ k'oˆ piˇ ve naˉ, Nawˬ chi ngaˬ k'oˆ laˇ hk'e le te k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ chi suh pa kui te-a taꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e le awˬ kaˬ lehˬ, heh puiˉ hk'aw awˬ kaˬ lehˬ awˬ naˉ, suh pa kui ca te-a taꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh awˉ k'aˍ chi kaꞈ eˬ eˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, pa taiˇ kuiˉ chi awˬ hk'a le k'ai ve, k'ai hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai le k'oˆ k'o, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ aꞈ k'oˆ le, caˉ hk'e jaˇ ve laˇ lonˉ geh lo k'ai ve ceˇ. Laˇ lonˉ geh lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ, jawˇmawˇ laˇ lonˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ chi awˬ le awˉ k'aˍ shaˍ chi awˬ hk'a le nawˬ awˬ pon mehˉ jaˇ ve caˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ nawˬ aꞈ hto laˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ heh puiˉ hk'aw awˉ k'aˍ teˇ hkeh suh taiˇ-a mawˬ k'oˆ ma, hk'e te leh nawˬ aꞈ ca kuˬ la ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ chi kaꞈ yawˇ chi caˇ tuˬ k'o caˇ gaˇ jaˇ ve aꞈ htaꞈ pa taw leh, eˬ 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 k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh maˇ dawˇ nyi nyi te leh g'aꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh heh puiˉ hk'aw lo awˉ k'aˍ suh teh kuiˬ awˬ shiˍ daꞈ leh k'ai ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ chi awˬ hk'a le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Laˇ lonˉ aꞈ k'oˆ piˇ ceˇ, jawˇmawˇ laˇ lonˉ k'oˆ piˇ ceˇ, nawˬ chi awˉ k'aˍ chi ve aꞈ choꞈ kaˬ lo caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ choꞈ kaˬ lo ca caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh nawˬ aꞈ kaoˇ shuˍ shaꞈ laˇ k'o, nawˬ chi maˇ g'a caˇ la ve, nawˬ chi laˇ caˬ shiˉ lonˉ aꞈ maˇ g'aˇ ve aꞈ pa taw leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, eˬ eˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ceˇ. Eˬ, ngaˬ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ceˇ. Nawˬ ve mehˍ tu leh awˉ k'aˍ ve mehˍ tu hpeh tsuhꞈ daꞈ k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te hpeh tsuhꞈ daꞈ k'o hk'a le, nawˬ chi awˬ hk'e le hk'e te g'awˬ sheh k'ai k'oˆ naˇ, oˇ nawˬ chehˇ kuiˬ hk'e te g'awˬ k'oꞈ-e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ chi kaꞈ maˇ dawˇ nyi, yawˇ chi g'a caˇ tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ pa taw leh, eˬ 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 k'oˆ leh le zuhꞈ piˇ-a ve ceˇ. Yawˇ zuhꞈ piˇ-a teˇ haˉ teˇ hkui pa taiˇ chi awˬ hk'a leh mehˍ tu nyiˇ maˬ, awˉ k'aˍ mehˍ tu leh laˇ mehˍ tu aꞈ hk'a dehꞈ hawehˆ tsuhꞈ piˇ-a ve. Hawehˆ tsuhꞈ piˇ peuˬ sheˍ leh, pa taiˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te piˇ a le k'o, suh pa kui te a ve awˉ k'aꞈ teˇ hkui zuhˆ htaˇ hpehˇ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh awˉ k'aꞈ chi awˬ laꞈ haˉ pawˆ tu la leh teˇ pawˆ leh g'uiˇ k'ai sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh laˇ chi kaꞈ laꞈ haˉ k'o yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te a laˇ naˍ dawˇ k'o yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a awˬ lawn le. Hk'e k'o awˉ k'aꞈ k'o awˬ shehˍ awˬ to chi awˬ yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ a ve htaꞈ pa taw leh, hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ awˉ k'aꞈ chi g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaweh k'o yawˇ k'o g'aˇ hteꞈ geu g'awˬ shehˍ awˬ ceˇ meh. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ awˉ k'aꞈ lonˉ chi g'uiˇ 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 leh hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ e le k'o k'o yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'a leh a ve ceˇ k'o a k'o ce, po htoˇ ngaˬ ve awˉ k'aꞈ lonˉ meh awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ sheˍ ve law k'o ce, a k'aꞈ a jaˇ leh la lonˉ a k'aꞈ g'awˬ hk'awꞈ e laˇ ve law k'o leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh geh yuˬ leh la lonˉ a juˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ ce. La lonˉ a juˆ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˉ k'aꞈ lonˉ chi ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le k'o k'o, teˇ co e le maˇ suh ceh ceh yawˇ chi hu suh piˇ taˍ ve yoˬ ce. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chi a shu ve htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o k'o, yawˬ pa taiˇ hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpaiˉ ve laꞈ lehˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ nyi ma pawˇ neˇ leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ကြားမှာ ဖြစ်သာစေဖို့မလွယ်။ နေရာတိုင်းက ဖြစ်ပျက်တွေလည်း ရင်ဖုံးစရာလည်း တကယ်လေးအလိုပဲ။ ကိုယ်လျှောက်မယ့်ဘဝရဲ့ ခြေလှမ်းချက်တိုင်းမှာ အားကိုးမရှိမလွယ်။ အို ဖဘုရား နားညောင်းပေးမူပါ။ အပြစ်သားဖြစ်တဲ့ သားသမီးများကို ကယ်တင်လို့ပေးပါ။ အမြဲထာဝရ ငြိမ်းအေးချမ်းတွေသာ ဒီရင်ခွင်မှာ စဉ်းစားလိုချင်လို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ ဆုညံ့ညံ့နဲ့ ဘဝရဲ့လမ်း ဖြိုးဖြောင့်ရဲ့လမ်း ပြပေးပါဦး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ အေးချမ်းခြင်းများ ရချင်လို့ ရဲ့အိတ်တစ်ခုမှာ ခိုနားခွင့်ပေးပါဦး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ပညာလိုတဲ့ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်အတွက် ဒူးထောက်က တောင်းပန်ချင်လို့ ကိုယ်တော်ရဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်းများ ရချင်လို့ ဘဝတစ်ခုကို အပ်နှံထားချင်လို့ ခွင့်ပြုပါ။ ဒဏ်ရာများနဲ့ ပြည့်နှက်နေတဲ့ သင်္ခါရတရားလမ်းမှာကွယ် မသေချာမြင်ရခြင်းနဲ့ ပြည့်နှက်နေတဲ့ ဒီလောကထဲ နေရာတိုင်းက ဖြစ်ပျက်တွေလည်း ရင်ဖုံးစရာလည်း တကယ်လေးအလိုပဲ။ ကိုယ်လျှောက်မယ့်ဘဝရဲ့ ခြေလှမ်းချက်တိုင်းမှာ အားကိုးရှိမလွယ်။ အို ဖဘုရား နားညောင်းပေးမူပါ။ အပြစ်သားဖြစ် Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hpaˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ awˬ hkawnˍ piˇ laˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˬ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 2. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, maˇ maw maw awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˍ taˍ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh, maˇ hkawˇ k'o maˍ naˆ k'oˆ ve le, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˍ naˆ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ leh maˍ naˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve lehˬ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ maˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le lehˬ leh maˍ naˆ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ naˆ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o lehˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ k'o sha laˇ k'oˆ k'o, k'oˆ ve teˇ k'o sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ i k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ k'oˆ ve yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ ve hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ taˍ tuˬ awˬ pon leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawꞈ k'aw ca k'oˆ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon g'a gu tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh hk'a shuˍ te hpanˍ laˇ ve yoˬ le. Chi k'oˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ leh, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh hk'a k'oˆ hk'a teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve le, te puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ ve yoˬ le, mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui te puiˉ ve ngaˬ hui cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ ve le k'o hk'a, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui puiˉ a ve cheuˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh leh ngaˬ hui pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ awˬ pon te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi hk'e te te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ ma te le k'o hk'a, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shiˍ shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve puiˉ a ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ la puiˉ le k'o k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ chi cawˬ la puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ ma hpehꞈ la puiˉ le k'o hk'a, ngaˬ hui ngaˬ cheuˬ ve ngaˬ cheuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hpehꞈ la ve k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ dawˇ law leh yawˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui chi yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve ngaˬ hui uiˍ ve mvuh, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. C.S. Lewis k'oˆ ve leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi a chi yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'o hk'a, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ chi lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ luˬ k'ai tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ ve maˇ heˆ ce. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ce k'ai luˬ k'ai tuˬ awˬ pon te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, caˆ meuꞈ puiˉ ve chaw lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo gaˬ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htawˇ nyiˉ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ teˇ hk'aw lo kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ hk'a, chi hk'e ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˍ naˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh, ဆက်ဆံရေး awˬ hk'aw lo kaꞈ leh, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ le. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hkawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh maꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve kaꞈ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la le k'o k'o, chi hk'e ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve ngaˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, a taˉ yonˍ hkawehˇ chaˇ ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ hkawehˇ chaˇ ve yawˇ k'o awˬ shaˍ hpu ve naˆ ve k'oˆ leh chi hk'e te feuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi oˇ kaꞈ chaw ceuˬ feuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh tawˆ la ve le k'o hk'a, nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ te leh awˬ hkuiˉ peuˬ te leh tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ naˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ hk'aw k'o k'o kaꞈ, မှန်ကန်သောမာန leh peuˬ k'o hk'a k'awꞈ nawˉ teˇ maˬ hk'a, မှားယွင်းသောမာန k'oˆ leh nyiˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh le ngaˬ hui မှန်ကန်သောမာန k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. မှားယွင်းသောမာန leh maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ leh nyiˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'a, aˬ htoꞈ ma ve le k'o k'o hk'a, မှားယွင်းသောမာန leh maˇ cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh gaˇ ve yoˬ le. Hk'a k'o chi ve awˬ lawn hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o hk'a, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'a aˬ ma k'oˆ le k'o hk'a, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ g'a le k'o k'o hk'a, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o k'o, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ shu aꞈ kehˉ te g'a ve k'oˆ leh chi hk'e ve nyi ma cawˬ k'o kaꞈ chi ve lehˬ maˍ naˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o hk'a, a shu yawˇ awˬ to k'o maˇ nyi leh shu htaꞈ te nyi leh shu htaꞈ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ ve le, yawˇ a shu yawˇ awˬ to k'o maˇ gu pa ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ naˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve kaꞈ maˍ naˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'o hk'a, shu k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ k'aꞈ leh k'awꞈ gu pa ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˍ naˆ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htawˇ kaꞈ leh chi hk'e te nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo awˬ ceuˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ la jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ dawˇ haˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ la jaˇ-oˬ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh aˬ ma te le k'o hk'a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve, g'aˇ hteꞈ tcuh caˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ leh hawˉ kaꞈ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'o dawˆ pehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hkui hkui naˇ naˇ yawˇ g'a te ve le. Tcuh piˇ ve htaꞈ g'a te g'a hkanˍ ve hk'e k'o maˇ te k'o kaꞈ jawꞈ hpehˇ ve dawˆ hpehˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hpu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh k'awꞈ shiˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ cuˇ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peu laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi le ngaˬ hui mawˬ ve shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ nyi ma uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha a tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te maˍ piˇ ve, yawˇ maˇ na te maˍ piˇ ve teˇ hkeh ceh yoˬ. Yawˇ nyi ma pai ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ oˉ k'oˍ heh ve le. Nyi ma heh jaˇ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ. Chi htaꞈ pa taw leh le G'uiˬsha chi yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo a tuˬ awˬ heˆ 10 maˬ hk'a gaˬ te maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi le yawˇ chi nyi ma heh jaˇ, nyi ma uiˍ jaˇ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hk'aw hk'e kaꞈ ngaˬ te g'a ve k'oˆ leh yawˇ chi le chi hk'e ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh aˬ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve a tuˬ awˬ heˆ 10 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, yaˇ uˉ ma teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve, yaˇ uˉ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ co awˬ yanˇ htaˇ hk'a aˬ ma te le k'o, taˇ uˉ a yaˍ k'oˆ ve hk'a jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o leh a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'o jawˇmawˇ yawˇ hui suh laˇ k'o hk'a yawˇ hui ve aˉ yanˇ htaꞈ k'awꞈ sehˆ hkanˍ tuˬ ve k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve hk'a yawˇ hui ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ chi suh ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ hk'aˬ ma ma g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve le dawˇ nyi nyi le. Chi ve lehˬ le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ maˍ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ paˍ leh nyi ma heh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hk'awꞈ shaw paˍ ve bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 te 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ yawˇ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ lehˬ yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ bon lawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ chi ve te g'a ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve, ngaˬ lehˬ hpu taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ taˇ ve, hk'a k'o ngaˬ liꞈ hpu kaꞈ hk'awꞈ maˇ maˇ ngaˬ g'aw peuˬ ve k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te G'uiˬsha geh lo yawˇ bon lawˬ ve le. Peuˬ k'o kaꞈ yawˇ chi, yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˬ ve, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ hk'e le yawˇ maˇ heˆ, yawˇ lehˬ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ chi yawˇ ngaˬ k'oˆ leh nyi ma uiˍ leh mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ chi hk'a yawˇ chi chi hk'e maˇ cawˬ leh, yawˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi a shu ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ k'ai ve, jiˆ loꞈ e ve awˬ hk'awꞈ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'o G'uiˬsha chi maˇ haꞈ yuˬ piˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh yawˇ chi le bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi maˇ haꞈ yuˬ piˇ taˍ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, Eˇstaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Haˍmaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍmaˍ chi le yawˇ chi hk'a, yawˇ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ g'a te ve yawˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw jawˇmawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ ve yawˇ awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ hpaꞈ k'ai kaꞈ yawˇ awˬ lawn oˉ k'oˍ g'a peu ve le yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Mawˬdaˍkehˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi yehˬ miˉ shawˍ paˍ chi ve hk'a, yawˇ chi Haˍmaˍ chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu piˇ yawˇ htaꞈ maˇ yawˆ yan piˇ ve k'o, yawˇ chi oˇ hk'e te dawˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi beuꞈ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ ngaˬ chi hk'e taw taw ngaˬ aˉ yaˇ uiˍ ve ngaˬ htaꞈ shu hk'e taw taw oˉ k'oˍ peu chehˇ ngaˬ htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve kaꞈ, yawˇ chi aˬ ma te leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu laˇ ve le k'oˆ leh yawˇ chi nyi ma hk'aw lo oˇ hk'e te cawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi aˬ ma te le k'o yawˇ nyi ma hk'aw lo beuꞈ ve le. Chaw chi teˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh k'o yawˇ nyi ma hk'aw lo haw chiˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ aˬ ma te le k'o chaw chi hpaˇ chi htaꞈ Mawˬdaˍkehˇ chi ve hpaˇ chi ve htaꞈ leh yawˇ tiˆ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi yawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ jawˇmawˇ geh lo k'ai leh yawˇ Mawˬdaˍkehˇ chi ve htaꞈ tiˆ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ ca ve. Chi g'aˇ kaꞈ yawˇ Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ tiˆ pehˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ le, yawˇ hk'a dehꞈ gu tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chi hk'a yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ te taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh yawˇ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ to kaꞈ g'a haw chiˆ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, g'a beuꞈ ve le. Chi kaꞈ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ la maˇ paw sha la k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon ceh dawˇ nyi k'o leh le chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ ba tawˆ la g'a law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, မှန်ကန်သောမာန k'oˆ ve le, cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ sheˍ laˇ k'oˆ k'o, cawˬ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve a sheh htaˇ, shi tawˇ hkawˇ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tiˉ nyi ma uiˍ ve cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui မာန k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ tehꞈ tiˉ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'a ma oˉ k'oˍ pui g'a ve, ngaˬ lehˬ bon chi hk'a ma ma lawˬ g'a ve, ngaˬ lehˬ liꞈ hpu tawˇ chi hk'a ma ma g'aw g'a ve, ngaˬ lehˬ liꞈ hpu hk'aw nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ leh k'oˆ leh chi hk'e ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve, daꞈ ve hpawˇ lo nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'e ve k'oˆ gaˇ le k'o hk'a, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ ve, shu mvuhˇ hk'aˇ g'uiˬ dawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ dawˬ ve maˇ heˆ leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te ve. Hk'e k'o hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ leh hteˇ cawˇ ve, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ puiˉ ve, hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh dawˇ cawˇ ve chaw chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ le ha lehˬ ve shu maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh g'aꞈ te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh nyi ma uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ca hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, tcuhˬ dawˬ laˇ, haˉ dawˬ laˇ, nawˬ chi hk'e ceh kaꞈ maˇ dawˬ puiˉ ve laˇ, chi hk'e ceh ve chi hk'e ve a sehˆ ceh kaꞈ nawˬ maˇ dawˬ g'a ve laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ le, ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ k'o maˇ heˆ le hk'a ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'aw lo k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ le k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hkanˍ g'aˇ leh maˇ hkanˍ maˇ yaˇ na chi hk'e le hpehꞈ ve hk'e k'o hk'a, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ dawˬ maˍ piˇ ve le. Ngaˬ te g'a ve, ngaˬ dawˬ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e ve nyi ma uiˍ ve le. Hk'e k'o hk'a, nawˬ chi hk'e ceh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e hui gaˬ ve kaꞈ nawˬ meh baˆ kaꞈ maˇ taˆ, maˇ loꞈ-e maˇ guiˇ jaw ve laˇ, kehˬ laˆ kaꞈ maˇ taˆ jaw ve laˇ, nawˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ maˇ yehˇ jaw ve laˇ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu hk'a caw caw yehˇ chehˇ kaꞈ nawˬ tehꞈ k'o hkiˆ maˇ miˬ tehꞈ yoˬ, nawˬ tehꞈ k'o maˇ yaꞈ tehꞈ yoˬ ne, maˇ cheuˬ tehꞈ yoˬ ne k'oˆ k'o, hk'a k'oˆ piˇ k'o ngaˬ hui chi g'aꞈ te maˍ piˇ ve le, te piˇ ve hk'e k'o hk'a ngaˬ hui chi hk'e te te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ yeꞈ keuˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ meh yuˬ chehˇ ve le, ngaˬ lehˬ cheuˬ jaˇ, chi ngaˬ lehˬ tcuhˬ chi hk'e maˇ dawˬ g'a ve, ngaˬ lehˬ chi hk'e le te puiˉ ve, ngaˬ lehˬ oˇ kaˬ lo k'ai puiˉ ve k'oˆ leh, ngaˬ chi hk'e le oˇ hk'e le te puiˉ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui chi chi hk'e ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ puiˉ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve hpawˇ lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve lehˬ maˇ te cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e ve hpawˇ k'o ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh, hk'aw hk'e ve hpawˇ k'o ngaˬ hui chi dawˇ haˍ puiˉ ve le k'o hk'a, ngaˬ hui chi kawˆ puiˉ le k'o hk'a, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuh piˇ ve le, liꞈ hkawˇ kaˇ meh, aˉ po hk'aiˇ meh k'oˆ piˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui chi le chi hk'e ve k'o ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te haˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi, ngaˬ hui maˍ naˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ cawˬ cawˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha chi le ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'o, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo Yawˇshiꞈ jawˇmawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇshiꞈ jawˇmawˇ lehˬ le, yawˇ lehˬ 14 g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ hk'a a shaꞈ hk'a hiˉ hk'awꞈ teˇ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pa suh ve htaꞈ pa taw leh yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ k'oˆ ve hk'a yaˇ ehˉ teˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ i jaˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve aˬ maˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ, Yawˇshiꞈ jawˇmawˇ te ve k'oˆ leh ceh awˬ meh taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve k'o le, yawˇ awˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, aˬ maˍ lonˉ teˇ hpaˍ ceh g'a awˇ leh g'a te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 11 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ chi aˬ ma te le k'o hk'a yawˇ awˬ hpfuhˍ lonˉ Daˍviˆ hui, Heˍsaˍkiˆ hui hk'e le G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'a, k'oˆ gaˇ ve hk'a aˬ ma le k'o hk'a, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 14 g'aˇ hk'a gaˬ chi aˬ ma te le k'o, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi le G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve nyi ma cawˇ ve chaw chi i jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'o haiˬ jaˇ le, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ jawˇ nyi ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve, g'awˬ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yawˇshiˆ jawˇmawˇ chi hk'a yawˇ aˬ ma te le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh yawˇ nyi ma uiˍ ve le, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi k'o kaꞈ yawˇ chi le g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ awˬ hpfuhˍ teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ pa hui, yawˇ awˬ hpfuhˍ hui te taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ chi le nyi pfuhˍ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh te g'a ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ aˬ ma te le k'o hk'a, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ dawˆ paˆ tcuh ve le. Hk'a peu-eˬ dawˆ paˆ tcuh ve chi k'o kaꞈ, yawˇ chi le yawˇ teˇ kaˬ le le teˇ venˇ le lo lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ paˆ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve le, chi shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve prophet teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tawˆ leh, aˬ ma te le k'o chi shaˉ hoꞈ leh teˇ geh aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chi hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma uiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ aˬ ma te le k'o G'uiˬsha htaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve liꞈ hpu taw htaꞈ kaꞈ le Yawˇshiˆ jawˇmawˇ chi yawˇ k'awꞈ mawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Awˬ hk'awꞈ hk'a biˇ mehˉ k'ai taˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ, chi moꞈ moꞈ mehˉ k'ai taˍ ve liꞈ hpu taw chi ve liꞈ hpu kuˆ htaꞈ Yawˇshiˆ jawˇmawˇ yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi ve liꞈ hpu kuˆ htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'aw ve le. Yawˇ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ, Oˬ, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ te jaˇ-oˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˆ loꞈ-e cawˇ law k'o, yawˇ chi hawˬ ve le. Hawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yawˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chi ve liꞈ hpu kuˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aw maˍ piˇ taˍ ve, yawˇ g'aw maˍ tcuh taˍ ve k'oˆ, maˍ piˇ tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yawˇ chi k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chi hk'e yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi a shaꞈ i jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ i jaˇ sheˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le, yawˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve le. G'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ mawˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ bon naꞈ piˇ le k'o, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yawˇshiˆ jawˇmawˇ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma uiˍ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi le yawˇ htaꞈ, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le, Yawˇshiˆ jawˇmawˇ yawˇ uˉ peunˍ hk'a ceh ceh k'o, yawˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ mvuhˇ miˬ chi ve htaꞈ yawˇ maˇ te luˬ k'oˆ leh, yawˇ chi G'uiˬsha chi le chi hk'e te awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yawˇshiˆ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ htaꞈ pa taw leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ yawˇ geh lo chehˇ ve, yawˇ awˬ paˇ keu ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui nyi ma maˇ daꞈ ve hpawˇ lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi le, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ceh maˇ heˆ, shu awˬ pon kaꞈ le, yaꞈ kuiˬ haiˬ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ k'o law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon g'a puiˉ a lawˬ, awˬ bon g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hk'aw ceh nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ law teˇ law k'o a shu ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ awˬ lawn k'awꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ leh yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hpeh yuˬ laˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o yawˇ aˬ ma te tcuh le k'oˆ k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ teh ve le. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ kaˬ lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ paˇ ve le. Jawˇmawˇ chi hk'a yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve le. Hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve hk'a k'o awˬ yanˇ gaˬ htaˇ leh jawˇmawˇ chi le yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ le oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ chi yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma te le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ hui maꞈ, a maꞈ teˇ hpaˍ caˇ ve dawˬ ve ca leuˉ dawˬ leuˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o hk'e tzuhˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. A sho-eˬ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui g'a caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ le biˇ lawꞈ jaˇ le daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ ceh caˇ ve le. Hk'e hk'e oˇ ve ca leuˉ dawˬ leuˉ ve teˇ hpaˍ g'a caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, oˇ ve chi ve hk'a le awˬ htaiꞈ hk'a hk'aw daꞈ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh g'a caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ le oˇ hk'e ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui chi le, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'a aˬ ma te le k'o, Hkaˍlaˍdehˇ chaw hui yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve le. Hkaˍlaˍdehˇ chaw hui hk'a yawˇ hui hk'a aˬ ma te le k'o, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui ve le. Chi htaꞈ pa taw leh shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'a caˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le awˬ tehˬ leh yawˇ hui chi ve htaꞈ yawˇ hui caˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve leh hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hui chi hk'e te dawˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi chi ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'a Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui Juˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ ma te le k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh caˇ taˍ leh k'o, yawˇ hui chi ce ka jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui chi le a ciˉ kaꞈ maˇ dawꞈ ve le, maˇ daꞈ kehˬ dawˇ ve k'o, yawˇ hui chi dawꞈ kaꞈ maˇ dawꞈ ve yoˬ le, maˇ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'a yawˇ hui chi hk'a yawˇ hui ve awˬ tcuhˉ yawˇ hui ve a cheꞈ nehˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hui hk'a shu mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve le. Shu mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le yawˇ hui chi, oˇ shu mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te a, ngaˬ hui awˬ liˇ ngaˬ hui ve Ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ meunˍ te cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ te kaꞈ hpehꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi chi hk'e maˇ dawˇ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui chi maˇ te le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi, yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ laˇ chehˇ ve yawˇ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ caˇ, ngaˬ hui htaꞈ chi ve shaˍ teˇ hpaˍ tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ caˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui htaꞈ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ceh caˍ laˇ-oˆ, hk'aˬ mawˇ teˇ hpaˍ ceh caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ hui hk'e te lawˬ piˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh le yawˇ hui chi hk'a G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ hui chi le, awˬ shaˍ kaꞈ maˇ caˇ, hk'e k'o hk'a daꞈ awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ leh hk'aˬ mawˇ teˇ hpaˍ ceh yawˇ hui caˇ leh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ yanˇ mvuh la ve hk'a k'o, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ chi chaw leuˆ ve le, daꞈ ve chaw cheuˬ ve chaw htaꞈ jawˇmawˇ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui shehˆ yawˇ hui awˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ paˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ. Chi k'oˆ kaꞈ le jawˇmawˇ chi le yawˇ hui htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi yawˇ hui htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o hk'a yawˇ hui lehˬ le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve k'o ngaˬ hui lehˬ maˇ te k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˍnaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ, maˍnaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve lehˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aw hk'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ lo le cawˬ cawˇ ve nyi ma uiˍ ve maˍ kanˍ dawˇ maˍnaˆ k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ ceh cawˬ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ a laˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve le. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, coˇ caˇ k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui puiˉ a ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpaˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a lehˬ g'a hteꞈ peuˬ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve yanˇ chi teˇ yanˇ htawˇ, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve shiˍ iˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ g'a te hpehꞈ la chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh hk'a geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nuˇ nehˬ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh loˍ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law la naꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ shaw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh hk'a geh chehˇ leh g'awˬ ve shehˍ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ g'a hpfuhˇ chehˇ htawˇ, ngaˬ hui ceh cawˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ huˉ yiˍ tcuh laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ceh cawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve ceh cawˬ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ lehˬ ceh cawˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ceh cawˬ htaꞈ hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ daꞈ jaˇ ve ca caˇ hk'a g'aꞈ caˇ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaw nyi chiˇ mvuh puiˉ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpeꞈ yeˬ k'ai leh, ngaˬ hui ve ceh cawˬ chi leuˉ leh uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve ceh cawˬ chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh ba tawˆ la ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ bon htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ shaw k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ceh cawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh cawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ nuˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ chehˇ ve teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law la naꞈ la sheˍ. Ca mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teˇ nyi pon teˇ nyi biˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve a pu chaw mawˇ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peunˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'a peu ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh daꞈ jaˇ ve g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ ti lo g'a chehˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ ca leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh ba tawˆ la leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh, hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheˍ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ ceˇ cawˬ chi htaꞈ g'a awˇ leh g'a sheh k'ai chehˇ ve committee hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ leh loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ uˉ peunˍ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ maw piˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, committee hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ leh loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ, yawˇ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh chehˇ leh gu na piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ awˬ pon gu ehˉ chehˇ ve liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ baˇ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a daꞈ g'aˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ shawˉ yuˬ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ le leh hk'a lehˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aꞈ suhˉ coˇ caˇ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, online teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ bon lawˉ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ti chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ teˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ ti chehˇ taˍ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ chehˇ taˍ ti teˇ kaˬ le le geh lo G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh hk'a geh chehˇ piˇ leh, yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve nawˬ oˇ pa maˇ hpaw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo chehˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le lo G'uiˬsha nawˬ hk'a geh chehˇ piˇ leh, nawˬ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'a lehˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve shuˍ shaꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve peuˬ taˆ ve, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve g'awˬ ve sheh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui lawˬ k'ai hkawˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'aˬ caˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ a mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ te naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ htaꞈ taˍ leh yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te laˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hk'aw yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh le ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ a hkaw-anˬ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo le chaw bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˉ leh teˇ shiˉ le le g'a ga la taˉ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hk'aw yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh shehˍ k'ai la taˍ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na shiˉ bon htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, bon maˍ ve, bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ, a shu yawˇ taˍ wunˍ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ hk'a dehꞈ g'a ga chiˇ aꞈ la taˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ hpawˇ lo caꞈ hk'eu caꞈ hk'a-o g'awˇ laˇ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ awˬ bon hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A suhˍ suhˍ teˇ maˬ le le hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ shehˍ k'ai la taˍ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ shiˉ chi awˬ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ ve maˇ jaw k'ai le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga shehˍ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ le bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, maˇ cawˬ kuiˬ maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma laiˉ yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ le hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ Carrie htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui online hk'oˆ lo teˇ geh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga shehˍ k'ai laˇ taˍ ve le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o chi ngaˬ hui KLBBS liꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suhˉ-e ve chi a ciˉ htaˇ-e ve law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ KLBBS liꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ sheˍ. Bon maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve leh teˇ ceuˬ le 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 a suhˍ suhˍ teˇ maˬ le le hk'a peu-eˬ liꞈ ve henˇ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ maˬ k'o hk'a leh awˬ la tuˬ ve 17 nyi teˇ shiˉ le shehˆ shiˉ teˇ shiˉ, shawˉ teˇ shiˉ peuˬ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ caˆ pehˇ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ teh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ teˇ moˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi leuˆ teh laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve, hk'e kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh le, eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve k'oˆ ve, loꞈ-e gaˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ ca hto laˇ le, k'awꞈ hto laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ leuˆ teh laˇ tuˬ awˬ pon le k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw eˍ daꞈ ve, tawˇ yaw eˍ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve le, ngaˬ chi awˬ hk'a leh tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ lehˬ co yehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, ngaˬ chi awˬ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ law k'o yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ ve k'oˆ ve le, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve 17 nyi teˇ shiˉ k'o eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve hk'e le g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ceh piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 391, 391. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. jaˇ ve, miˬguiˬ chi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi shaˉ maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve tiꞈ biˇ chehˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve, luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh tiˉ piˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu te laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ lawˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh nyi haꞈ sha tuˬ, chaw yaˇ baˆ yaˇ maˇ shiˍ-oˬ.